Assalamualaikum. Жалпы барыңыздарга. Бүгүн 2020 жылдын 16 февралы авторынок Бишкек. Рыям на базары. Бул чыгарышта орус унааларды көрсөтмөкчүбүз. Жигулилердин 0607 Лада 99. Ошондой эле мындай келип жаткан Нивалар, ошондой эле Nexa 1.2'lerde balarını bilemiz. Kanun ekranı olan Brumstar ayağına çeyin körümüz var. Dostlar, 2017 yılı çıkan Niva Urban'ı kürsütemiz. Rusya'dan yakında ekleniptir. Titaniska'da. 24.000 ona bolgan kilometr jürttir. Abiyon bürjeti, rasxat 8-10. Şimazalinsa bolgan net, bası 6200 dolar. Nömeri 0705-04-92-42. Niva Universal Transit номерде жылы 2006 механика 500 ступка сигнализация бар дейт соңгу эсептегенде 330 000 сом басы номери 0703 31 93 46. Бас 2104 жылы 2009 124 пробег объем 1.6 автозапуск бар дейт. Сигнализациясы бар дейт, шумоизоляция болгон дейт. Апшикалар басы 170 000 сом. Номери 0500 508 059. Россиядан семерка жакында келди дейт транзит номерде. Жылы 2010 1.6 53 пробег 140 000 сом 0999 99 22 02. Жашыл түстө семерка жылы 2005 объем 1.6 105 000 сом 0705 33 22 12. Жирма бир ноль алты көк түстө жылы 2002 1.6 140 000 сом 0771 83 45 83. Ак түстө семерка жылы 2004 1.6 механика 500 ступка транзит номерде 115 000 сом номери 505 11 33 77. Кызыл түстө семерка жылы 2004 объем 1.6 механика вариант бар дейт 80 000 сом карбюратор 0222 23 82 65. Nexa 1 транзит номерде жылы 2006 170 пробег объем 1.6. Басы канча экен? Басы 80 000. 180 000 деп 0222 15 55 37. Бул жерде Nexa 2 кара түстө транзит номерде
летний 4 дөңгелегі чоғы қош берілеткен. Жылы 2010 амбионы. Ооо, шында тартпайлы. Екі жүз отыз мың сом дейт, номері 777, 77, 12, 72. Нексе 2, 174 пробег, жылы 2011, 1.5. Негізгі басы 170 деп, қанша екен бұл үшін? 150-ге берем. Бұл үшін? Азын, несіңіз алшы керек? Ходовкасы бар, біраз. Дағын тотыма негізін қалу. Тумынкасы? Үші тумынкасы алмаштырыш керек, анан ходовкасын бірек көрсетші керек. Не, анысын, запчастарын алып қалу, просто көрсетші керек, срочно сатылады. Номері 063 53 20 09. Серый түсті семерканы көрсетеміз, жылы 2010, 1.6, 120 мың сом. Номері 556 88 45 88. Нексе 2, қызыл түсті. Жылы 2009, 1.5, 104 пробег, механика, 173 мың сомды. Вложение не требует. Номері 551, 68, 60, 50. Тағы бір Нексе 2, учеты Қырғызстандығы, жылы 2008, 1.5, механика, 180 мың сомды. Номері 779, 52, 53, 94. Нексе 2, сары түсті, жылы 2008, 133 пробег, 1.6, 5, вложение. 200 мың сом, номері 502, 43, 33, 03. Нексе 2, транзит номерді жылы 2008-2009, объем 1.6, все родной дейді. Соңғы сәттегін 215 мың сом, долларға 3300 доллар, номері 553, 549, 999. Осылар, бұл жерде 2006 жылы шыққан жасыл түсті семерка транзит номерді летний дөңгелектерімен чоғы сатылатқан. Бұлығында дағы басы орты бада қойып тұр. Пробег 111, объем 1.6, 135 мың сом дейді. Мұнан дөңгелектерімен чоғы. Номері 505, 20, 99, 09. Үшінің жанына қызыл түсті. Бұл дағы транзит. Бұл 07 дағы 4 литрлік дөңгелектермен қосу берілетін. Жашыл түсті семерка өтті идеяның есесіне де іздегендер болса, жылы 2007, объем 1.6, 170 мың сом. Номері 502, 03, 22, 44.
Ак түстө Смерка, жылы 2012, объем 1.6, без вложения, 175 000 сом, номеры 505-80-85-05. Мусор, кара түстө Ладаны көрсөтөбүз, учету номеры Россия. Титанскада жакшы абалда издегендер болсо, жылы 2006, 1.6 механика. Болуш канча болот? 145 000 сом. Номери 776-75-95-00. Лада Приора, кара түстө, жылы 2008, объем 1.6, механика, 250 000 сом, номеры 555-826-008. Пробег 136 000 километр жүрүптүр. Мусор, арзан бада жүгүл издегендер болсо, жылы 87, объем 1.5, механика, 80 000 сом дейт, 0554-51-21-52, 50 000 сомго беребиз дейт. Мусор, биздин бул чыгарышыбыз аягына чыкты. Эгерде кимде кимге видеолор жаккан болсо, анда лайк басып коюңуздар. Биз кийинки чыгарышты көрсөтүүнү улантабыз.